Tinipong poesya, mi paman sa ganyang agawa mo naman. Ot ketiking yato, para pareo, lapante-pante, ibandyan deng tao. At inang keng burak, naning kalipitan, at namang sobra, gintukeng kakwaltan. Ama manay swerte, talagang nung misan, at neng namangkay at yukeng kabyasnan. Nung kareng kwaltana, abiyasang talan, malaso lamureng kayang pamuunan. Ing daramdaman ta, puros ng reklamo, panenang parsala kareng gugobyerno. Payo la sa sumuat ing sarili rapa, yang kut ng darete at lawen maratna. Lalawe kang obra o misna kaselan. Nano'y ngilig mo, sugal o inuman. Pilan lang anak mo, nuwanting sweldo mo. Pakikwenta mo iti, ban kalililyo. Mamasa kang kwento, dareng mesalese, nung nanong gewara, niya menawalabye, masipag kawari, nakamagnasa, kareng paralara, reng atyo Arabia. Panayan mo namong mityupan kangangen, manalig na kamo keng Diyos para sesen, mo swerte-swerte, tandanan mo abe, ating patakpawas, ing pamagtagumpe. Nya kamariria, siknangan mo yung loob mo, ingagawara rin, ikaman siguro, nung dinan mong tiyaga, ampong kasipagan, malamangakit mo, agawa mo naman. Dakalpong salamat.